berangkat kan. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini kita oyok nih teman-teman dari sini teman-teman. Woi, Bang Ahmed, angkot. Ambil paket. Oke teman-teman, ini kita coba ngoyok Paradis ya. Jangan lupa safety, tetap memakai helm. Nih juga yang tadi basurian, mantap.
sekian ngoyot kita di sore hari ini, ngoyot paradise. Jangan lupa support terus channel kami Montana dengan like, komen, dan subscribe-nya serta aktifkan tombol notifikasinya untuk dapatkan updatean terbaru video dari saya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seduluran, salam bismania, salawase.